Гьанже чиясул нилъ Аллагьас рижун руго ракьалда щибизе? Цинги зобалаздасан Аллагьас нилъее ракьалда ругезе хӀалтӀизабизе кьураб Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис, гьеб шаригӀаталъул тӀабигӀатги шаригӀаталъул гӀамалги нилъеца гьабизе гӀолон рижун руго. Гьеб шаригӀаталъул, исламияб диналъул гӀамал буго балеб как, кколеб кӀал, закат-сахӀ, хӀаж-гӀумра. ТӀабигӀат буго. Гьеб Аллагьасул зодасан бачӀараб динияб, исламияб диналъул тӀабигӀат буго щиб? Чиясул рекӀелъ иман бугелъун вукӀине, аманат божи бугелъун вукӀине, жиндиего гӀадин чи лъикӀлъи бокьулелъун вукӀине, сабур бугелъун вукӀине, гӀелму-хӀилму бугелъун вукӀине, гӀадамазул захӀмат-къварилъи баччулелъун вукӀине, гӀадамазе гьумер тӀибитӀаралъун, квер-сахаваталъун, цинги сахавлъун, лъикӀавлъун, цинги жив мисалиялъун вукӀине, гьеб жо буго диналъул тӀабигӀат. Щай Бичасул аварагас абулеб буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», дун Аллагьас авараглъун ракьалде витӀун вугевго, сахал лъикӀал тӀабигӀатал тӀоран рукӀинаризе гӀолон. ГӀумруялъ как бараниги, цинги доб какалъ нилъер рекӀелъ букӀинабизе кколеб.